أيها الشعب الجزائري، السلام عليكم أينما كنتم داخل الوطن أو خارج الوطن. Donc c'est la confirmation. J'ai appris la confirmation qu'il y a les 40 voleurs, que ça a été dénoncé par M. Nekez, M. Nekez al-Rachid, que Dieu le protège, Inch'Allah. Donc c'est confirmé. Il n'y a pas de souci. Il n'y a aucun problème. Là-dessus, c'est confirmé à 100%. Les 40 voleurs sont toujours là. C'est la relève, quoi. C'est comme une équipe de sentinelles. La relève. Donc, il y a 40 qui sont partis, remplis plein les poches. Il y a 40 qui arrivent. Et parmi eux, bon, bah, il y a les anciens. Les anciens voleurs. Ils sont toujours là. La relève. Bon, bah, c'est la relève. Bon, bah, ça, c'est la continuité. Donc, il n'y a aucun État, aucun pays qui est à 40. Maintenant, c'est confirmé. Autant que l'Algérie prétend qu'elle est jeune, il faut des petits trucs. Pas des grosses comme ça, des grosses quantités comme ça pour voler le reste. Ils ont détruit l'Algérie, maintenant c'est la continuité. Ça, c'est un président de Mickey. C'est un président illégitime. Et les ministres des couillons, je le dis, je le répète, qui ne sont pas à la hauteur. On ne peut pas construire du neuf avec du vieux. Le vieux, c'est fini. Maintenant, nous sommes en 2020. Subhanallah, on me met hors de moi. Ça, quand je vois des choses comme ça. Qu'est-ce qu'ils sont capables de faire? Regardez, quand j'ai dit. السكان يهودية والطبع algérien. Mes paroles, personne ne peut les mettre en doute. La preuve, elle est là. Comment se fait-il que la Turquie se présente devant la porte? Elle veut quoi? Pour dire bonjour, comme ça, comment que ça va? Pour tendre la main? Pour donner les gifles? Même pas les gifles, les coups de poing peut-être. Peut-être, les coups de gifle, même pas les coups de poing. Parce qu'il n'y a que l'homme qui reçoit les coups de poing. Et les gifles, vous savez pour qui? C'est même pour des femmes. Mon papa, moi, je ne peux pas les confier des femmes. C'est des femmelettes et des omelettes. L'Algérie, ce qu'elle a besoin, des jeunes. Elle n'a pas besoin des vieux racailles, des vieux connasses. Elle n'a pas besoin. Et ce monsieur-là, Taboun, il faut construire. Monter un mur avec des vieux tacos. Ça veut dire quoi, ça? On ne peut pas faire du neuf avec du vieux. C'est pas possible. Mais c'est impossible. Et là, monsieur, bon, les messieurs, je ne sais pas qu'est-ce qu'ils ont fait. Bon, un interview. Merci, c'est très gentil, mais malheureusement, ce n'est pas le cas. Je sais que bon, il n'y a aucune couverture médiatique, c'est une saloperie de merde. Comme monsieur, ils ne peuvent pas couvrir, ils ne sont pas à la hauteur. Vous savez, bon, avec le téléphone, uniquement avec le téléphone, les moyens du bord. Mais approchez un petit peu le micro. Comme monsieur Bourga, il y avait une interview aujourd'hui, je ne sais pas hier, je ne sais pas ça date de quand. J'ai vu tout à l'heure, je vous assure que j'ai rien entendu. Et parmi mes compatriotes qui se trouvent à l'étranger, on aime bien entendre les choses, mais malheureusement, on n'entend pas. Et le micro, il est trop loin, il n'entend pas. On le voit parler, mais on ne comprend pas ce qu'il dit. On n'entend pas, c'est pas qu'on ne comprend pas, on n'entend pas. Et quand on n'entend pas, on ne comprend pas. Donc, soyez gentils, rapprochez un peu plus le micro, comme ça, bon, الجالية الجزائرية تسمع مليح. واش نقول لكم أنا أيها الإخوة والأخوات؟ La guerre continue, le combat continue. وما تنساوش البغولة هادو كي نقول لكم فرنسا هي اللي راهم وراهم، هي مزعمتهم، وماشي غير فرنسا. اليهود هما السكان تاعهم، المحراث نتاعهم، والطبع حنا عندنا غير طبع. والله يا أيها الإخوة والأخوات، يا ولادي يا بناتي، يا أمهاتي يا أباتي، لو كان جا هذاك ضرب وهذاك أخضر وأبيض ونجمعوه للدم شهداء، لو كان جا هذاك فيه التزوير لو كان زوروه. وكي نقول لكم الكلام هذا كاين منه صحيح ومانيش على غلط.
شوفوا واش راهم دخلوا الاخر اليهود دخلوا لهم، واش دخلوهم النار جهنم، راهم في مصاصتهم. كي تلحق في الجبل كي تلحق ليبيا وراه واش خص، هاي في ليبيا، هاي في الجزائر، هاي في السونتر فيل. وهذو واش داروا البغوله، هذو ميزوها يا عباد الله. 58 عام ما داروا فيها والو. سي با ماتناو كي فون كونسترويغ، سي با ماتناو كي فون كومونسي. écoute ils commencent à l'envers. هذو صاروا كيما بوجعران لو بوزيي، كون ابيل سا لو بوزيي، باسكو ما يعلموناش اللغه الحنيفه. هذا صام مديكوت دي فوا، ما نعرفش نتكلم. دائما عندنا كلمه فرنسيه وكلمه عربيه، نكون مخلطينها وما عربيه فصحى دارجه. هذا اللي نكلموه. هذو صاروا كيما بوجعران، كي يقلع حاجه يقطع الخريه ولا الزبله تاع البقر ولا الخريه تاع بنو ادم، يكوروها يديروا بها ينبوا لكم بالون دو فوت، وواحد يجبد مارشاريير والاخر يجبد ثاني مارشاريير. وقت اللي ما يتفاهموش يديروا كودو تات واحد وبيجي واحد يسمح، يبقى الاخر يكور فيها ما تعرفون يطيح في الواد ولا يديه ولا وين على كيف يدربها. هذا سي لا ميم شوز. الجزائر راهم دايرينه للهويه. Revenons maintenant à autre chose. Moi, ça me fait plaisir, le grand plaisir que j'ai entendu aujourd'hui, enfin, bon, aujourd'hui, que j'ai entendu le nom de M. Nekes. Ça, c'était mon plaisir, c'était ça. Et moi, j'aurais souhaité l'entendre. Lui-même qui parle, qu'il soit à l'extérieur. Sa place n'est pas en prison. Qui libère les prisonniers tout entiers. Tout entiers. ما كانش واحد يبقى في الحبس. au lieu de liquider, vider les prisons et sortir les otages, non, ils gardent les otages encore. Quelle justice يا ربي، quelle justice. انا كي نسمع يقول لك لا جوستيس والماده ولا لوا je sais pas le décret cela, ça me fait dégoûter, ça me donne envie de vomir. C'est pas possible. رانا نقولوا القانون ما كانش، داروا بو منتن الله ينتن خبروا، داروا هو المبلافري مساعدين لك انا بالسكر ما يخرج قوات فرنسا وهذاك الشكا نتاعهم. داروا القانون وكتبوا بيناتهم سيتادير كونت لو بيبل ان civil يوفر son bec pour quelque chose, on lui donne une claque. Il a aucun droit. Il ferme sa gueule, il applique, c'est tout. Quand il a un PV, il le paye. Il ferme sa gueule, il a droit à rien. Il a droit à rien du tout. Il n'a qu'à fermer sa gueule. Ça, oui, ça, c'est une loi comme ça, oui. Pas pour les citoyens. C'est contre les citoyens. Et maintenant, ça fait 58 ans, et ça continue. Mais c'est trop, là. C'est trop. ما كان لا قانون لا رب المخلة ما كانش. انا با نيا با دو دو. لو كان كاين القانون الناس ما ينسرقوش، الناس ما ينقتلوش. كيف قتلوا 250,000 قتلوها ويدموا في عروضهم لهذيك لي لارب دو كروكوديل. كون جو دي لي لارب دو كروكوديل سي هذيك هي دائما يعينوا، هي بكسو ما تبكيش، هي تقارع في وسط الواد كي يجي حمار هذا تضرب دين امو ثم تطبقوا ترتقوا ثم تاكلوا تصرتوا هذيك. هذو هما كيف هذا بورورو مات وخرجوا الغرباء بارتو وانا رايحين حتى لوين تنفطنوا يا الشعب الكريم. مانيش غلط نقول لكم هذه الدواء من عندي صحيحه، مانيش كاذب ومانيش غلط. هاو ذوك جهنم لحقت اللي ترامو كيف غادي يسلكها. هادو من كيف هاو ذوك جاب هذا صاحب الشقلوله هذيك القماده واحد الكاس يجيبوا ما جوزيب واحد الزنطيطه ما كانش اللي نعطيه مثل ما كانش. الزنطيطه هكذا حط خايفه تشرب قهوه هذيك تشربها طيح، ويعمرهم بالجوانات يفهم لا موكات بلان موكات. نهار اللي دوخ يبدا كيما الزبله هذاك يولي الراس نتاعو ما كان مو طربقها في الطريق ما على بالوش ما يعلمش، لان ما راهو الراس نتاعو معمر. وسموهم كيما البلاطه ولا كل خطرات يروح اللي الاسم نتاعهم. ومن بعد كيف الزوافه ولا شي الزوافه هذه السيكواسه تمرد شوفوا يجبدوا لنا حاجه.
ها ولا كان بقات الحاله هكذا كيف يا احبابي يا خوتي كيفاش الانشقاق ما يبقاش كيف الانسان ينشق الدوله سبحان الله سبحان الله الانشقاق اللي كاينه تكون ما كانش الانسان كيف ينشق الدوله يقسموها على 50 مره لانما الشعب اذا كان ما كانش مع بعضاه اذا كان ما كانش الشعب مع بعضاه ويديروا كل خطيه يهدفونا حاجه قال لك اسيدي قال لك راهم كاين الارهاب هما اللي كونوهم اخرتها وش هي ما عندهم ما داروا الزوافه هذا ولا الطوافه ولا كيف يقولوا الطبولين وما شاك فهموا هاو علي بالحاجه هو غير رسامهم شدوهم كتفون دينوا وراهم رايحين هذو يجوز كاكون الانسان اللي ما يحاربش ما يدافع الى الشعب نتاعو واش هو هي نو سون با دي غرافا يا عباد الله رانا عباد كما رانا بشريه رانا بنو ادم سبحان الله ولا هذه زايدين 43 مليون زايدين على لا سوسيتي ولا سي كوا غير يتكلم يدخلوه للحق غير يتكلم يو وانا رايحين ها هذا هو الرئيس اللي داروها داروا الصيادة تقول جم مصور ها ولا لا الحكايه هو الرئيس هذا بزاف سيك بزاف سطروا راحوا فاتوا الحساب وهذه هي 40 سي 40 هو 40 ايام 39 ministres sur le 40e donc les 40 voleurs sont toujours là ils n'ont pas bougé c'est que M. Nekaz il est pas fou il est pas dupe il sait ce qu'il a dit et c'est pourquoi il est emprisonné et voilà pourquoi et croyez-moi les prisons de l'Algérie c'est plein partout ne croyez pas ils sont en train de jouer le cinéma comme ils ont libéré Rabrab, croyez-moi, c'est un jeu dangereux. Et demain, ça va être Ouyahia, après lui, ça va être Sellel, après Oud Abbas, après Bent Bakhtan, après Bent Khadour, après Rajel Hamou, après Rajel Khalou, et puis ça continue. Et c'est comme ça. Et le peuple algérien, il est toujours réprimé. Toujours réprimé. Et toujours c'est comme ça. Tu te casses, tu ouvres ton bec ou tu donnes une claque. Et voilà, هذه القانون نتاعهم هذا اللي ولا ابليكي بصح يا ودي نقول لكم يا الجواج والله انتم ما تسووا قفله ما نجيبش نقول لكم هذه الكلمه بالنسبه باحترام للشعب الجزائري وللناس اللي يسمعوني ما عنديش البلاصه اللي نقولها لكم بان نحطكم فيها انتم غير وجوه المذله غير وجوه المذله والاغلبيه منكم هاكم عقبتوا النوال انتم وجوهكم تاع النوال هاكم عقبتوه هنا وهاكم عقبتوا ل 1 جانفي نوفالون هاكم عقبتوه هنا السكره والرزامه تحت الحزامه جبتوا نساكم هنا بيتعمروا وجبتوا بناتكم بيتعمروا وجبتوا جيبا بون ما حقيش نروح بعيد سمحوا لي يا شعب الكريم راهو بون انا جيب malheureusement bon mais le contrôle je l'ai perdu je perds le contrôle parfois il y a de quoi qui se passe il y a de quoi que je vois les choses que j'entends des choses subhanallah il y a des choses je peux dire bon qu'il y a des choses bon qu'il y a des mensonges certains mais pas tous mais quand je vois les choses avec mes propres yeux je peux pas dire moi que j'ai pas vu c'est pas possible ما تلقوا لا امراه في السب ما تلقوا لا راجل ما تلقوا لا بنت ما تلقوا لا واحد كبير لا واحد صغير لا مجاهد لا مجاهد وين المصايب هذا سي كوا سي تروك لا كيما البغله اللي جابوها البغله هذيك تحريب الحمارات تتكلم مع القروده هذيك المخنزه هذيك موا جو لو بلان هذيك النهار هذيك اللي تكري في هذيك جو لو بلان سون ماري جو بلان سون ماري جو لو بلان Le jour qu'on va s'en débarrasser, je ne sais pas, il va être libre. Il va être vraiment, je ne sais pas quoi. Celle qui critique les Kabyles. Laissez le Kabyle tranquille. أنا نحشم كنقول قبيلي ونقول هذاك ديجا نسيت مو أنا با الدير. هذيك عندك مشاعرنا. لا هذوك الشعر تشد في الشعر ماشي عندك المشاعر انتيا. هذه بدات تتكلم الكلام تتكلم في القبائل تتكلم في الشاوية تتكلم في ورك راه انت واش تاك انتيا. واش تاك انتي؟ وسي ما با دي والف يا هذه المصيبه هذه
هذه تعاير الناس وتعاير، ما طلقت لا مرة لا رجل لا، ما طلقت والو. حتى عبلة هذيك الغزالة هذيك ما طلقت، هذه وين رايحين؟ هذه ما طلقت حتى حبوبة. وراك راح انت وش تبي تقولي؟ انت حلفت الجحشات، انت لا بيت تكلمي مع القرودة مع شويدة. انتو عشفة بالك راهم قريبة عليك، ثم ما نقولكش روح انت الخراطة بس كوبال عليك وغاليين عليك. وروحي هذوك لا يكلموك انتو عشفة راكي مليحة وبلاصتك ماشي ثم جايبتها غير بترمتك. هذا عارف اونسي بوركوا توي لابا تاع ماري مسكين الله غالب عليه راكي دايره تريدو. وهذا القانون تاع بوشليقه لو دربات لا فام لو دربات يقاطو لو دربات شي باكوا ما بقاش يخلطها. بس كاين بنات الناس جو با mettre tout le monde dans le panier, c'est pas faisable et c'est pas dans mon style de mettre tout le monde dans le même panier. non. كاين بنات الناس كاين فحلات كاين ما شاء الله عليهم. donc moi ce que je vous dis, le peuple algérien, on a besoin de l'union. L'union c'est notre force pour se débarrasser du reste de la tumeur contagieuse qui ronge le peuple algérien. Ça fait depuis 58 ans. C'est le moment de s'en débarrasser. C'est l'enfant soldat qui vous parle tout le temps. Et je suis là et je parle tout le temps. Tant que je vis, tant que je parle. Je ne peux pas fermer mon bec. Je ne peux pas me taire. Tant que la merde dans notre pays, je ne supporte pas ça. Je parlerai tout le temps. Jusqu'au moment, Inch'Allah, que je vois très prochainement un état correct. Un état de droit. Un état de justice. Un état de transparence. Sinon, j'arrête pas. Et moi, je dis, la libération, c'est pas des prisonniers, des otages. J'appelle pas des prisonniers. Ce sont pas des prisonniers. C'est des otages. Et quand tu fais des choses, ça c'est un calcul. Tout est mathématisé, tout est calculé. Le peuple algérien n'est pas dupe. Quand on dit je suis un Algérien, ou bien je suis une Algérienne. On ne dit pas je suis une Kabyle ou un Kabyle, ou je ne suis pas un Chaoui ou un Chaoui. Ça, niet. Nous sommes des Algériens. À part entière. Il n'y a aucune différence. Ce que je vous dis, تحية الجزائر ويحيي الشعب الكريم وسورتو بالأخص الشبيبة الجزائرية والناس اللي متلظين لها اللي انضموا لها. ونعرف باللي كل شاب ولا شابة عنده أم وعنده أب وعنده أخ ولا أخت ولو كان من قرايب. نعرف باللي مش وحده. يحيى الشعب الجزائري، يحيى الشعب الجزائري، يحيى الشعب الجزائري. وإن شاء الله يكونوا كل كيما سكان العزازقة que je reconnais. Je tire chapeau. Ça oui. ما شاء الله الجزائريين tout entier بإجمالهم. تحية الجزائر من المشرق للمغرب من الجنوب للشمال ولو كان تكون حتى هي العزازقة. C'est l'enfant soldat qui vous parle tout le temps. والسلام عليكم ورحمة الله.